Merhaba güzel kalpler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sıcacık kahvemizi aldık. Fincanımızı kapattık. Ve bilinmeyenlerin kapısını aralamak için buradayız. Eğer siz de kahvenizi içtiyseniz, fincanınızı kapattıysanız ve acaba fincanımda neler çıkacak diye merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Ben falınıza bakarken sizden tek bir şey istiyorum. İçinizden bir dilek tutun. Gözlerinizi birkaç saniyeliğine kapatın ve şu anda hayatınızda en çok merak ettiğiniz konuyu düşünün. Aşk mı, para mı, iş mi, aile mi yoksa geleceğinizle ilgili bir gelişme mi? Belki uzun zamandır beklediğiniz bir haber. Belki kalbinizde güzel bir insan var. Belki de hayatınızda yeni bir başlangıcın eşiğindesiniz. Şimdi fincanımızı ve tabağımızı birlikte inceleyeceğiz. Karşımda oturuyormuşsunuz gibi gördüğüm şekilleri tek tek yorumlayacağım. Yolunuzu, kalbinizi, kısmetinizi, gerçekten gelen haberleri ve fincanınızda dikkatime çeken bütün işaretleri birlikte konuşacağız. Ama unutmayın, kahve falımızı tamamen eğlence ve keyif amacıyla yorumluyoruz. Eğer hazırsanız kahvenizin kokusunu içinize çekin. Rahat bir yeri seçin ve fincanınızdan gelen mesajlara kulak verin. Belki bir kuş çıkacak ve beklediğiniz bir haberi anlatacak. Belki bir yol çıkacak, hayatınızdaki değişimi gösterecek. Belki de bir kalp çıkacak veya aşk hayatınızla ilgili hiç beklemediğiniz bir kapıyı aralayacak. Şimdi derin bir nefes alın. Dileğinizi içinizden geçirin ve fincanımızı çevirelim. Bakalım bugün fincanımızda neler var. Eğer bu tarz kahve falı yorumlarını seviyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumları dileğinize bırakmayı unutmayın. Hazırsanız şimdi kahve yorumumuza geçiyorum. Fincanımızı dikkatli bakıyorum. İlk gördüğüm şey fincanın dibinden yukarı doğru yükselen uzun bir yol. Bu yol bana bir süredir kafanı meşgul eden bir konunun artık yavaş yavaş sonuca yaklaşacağını söylüyor. Sanki uzun zamandır ne olacak, nasıl olacak diye düşündüğüm bir mesele var. Bunun cevabı bir anda değil. Birkaç küçük gelişmenin ardından ortaya çıkacak. Fincanın ağız kısmında açık ve aydınlık bir alan görüyorum. Bu çok güzel bir işaret. Önünün kapanmadığını, aksine yeni bir başlangıç ihtimalin güçlendiğini gösteriyor. Özellikle önümüzdeki dönemde beklemediğin bir haber veya telefon alabilirsin. Bu haber ilk anda seni şaşırtabilir ama sonrasında iyi ki bunu öğrenmişim dedirtecek. Şimdi kalp tarafına bakıyorum. Burada iki kişi silüeti var gibi. Biri diğerine doğru yaklaşmış ama aralarında hala küçük bir mesafe bulunuyor. Bu bana duygusal anlamda tamamlanmamış bir konuşmayı gösteriyor. Geçmişten gelen bir kişi ya da geçmişte yarım kalmış bir konu yeniden gündeme gelebilir. Ancak burada önemli olan şu: bu kez karar verme gücü daha çok sende olacak. Kalbinin çevresinde küçük noktalar görüyorum. Fal dilinde bunlar genellikle kısmet, küçük mutluluklar olarak yorumlanır. Büyük bir değişimden önce birkaç küçük güzel gelişme yaşayabilirsin. Bir mesaj, bir buluşma, bir teklif,
veya beklenmedik bir görüşme bunlardan biri olabilir. Bir kadın figürü de dikkatimi çekiyor. Bu kişi sana karşı hem meraklı hem de biraz kıskanç olabilir. Senin hayatındaki gelişmeleri uzaktan takip eden biri gibi görünüyor. Fakat bu kişinin etkisinin uzun süreli olmayacağını düşünüyorum. Sen kendi yoluna odaklandıkça onun söyledikleri veya yaptıkları önemini kaybedecek. Fincanın ortasında kuşa benzeyen bir şekil var. Kuş haber demektir. Üstelik kanatları açık görünüyor. Bu nedenle beklediğin bir haberin gecikmeli de olsa gelmesi mümkün. Haber özellikle iş, para veya özel hayatından biriyle ilgili olabilir. Para tarafında küçük bir balık şekli görüyorum. Büyük bir servetten ziyade eline geçecek rahatlatıcı bir para veya maddi bir fırsat anlamına geliyor. Bir ödeme, ek gelir, iş fırsatı ya da beklediğin bir paranın gelmesi gibi bir gelişme olabilir. Fakat parayı aldıktan sonra hemen harcamak yerine biraz kenara ayırman daha iyi olur. Şimdi fincanın dibine bakıyorum. Burada koyu bir bölüm var. Bu son zamanlarda içinde biriktirdiğin yorgunluğu gösteriyor. Dışarıdan güçlü görünsen bile bazı konulara fazlasıyla kafanda büyütmüşsün. Özellikle geceleri düşündüğün acaba doğru mu yaptım dediğin bir mesele olabilir. Ama dibin çevresinde açılmalar var. Bu çok önemli. Sıkıntının kalıcı olmadığını gösteriyor. Önümüzdeki süreçte zihninin daha fazla rahatladığı bir dönem başlayabilir. Bir anahtar şekli görüyorum. Anahtar genellikle yeni bir kapının açılması olarak yorumlanır. Bu kapı iş, ev, taşınma, yeni bir başlangıç veya ilişkilerle ilgili olabilir. Hayatında bir konuda artık burada yeni bir sayfa açmalıyım düşüncesi oluşabilir. Yolun üzerinde 3 küçük nokta var. Ben bunun 3 zaman işareti gibi okuyorum. 3 gün, 3 hafta veya 3 ay içerisinde 3 ayrı gelişme yaşayabilirsin. Bunlardan biri diğerinden daha önemli olacak. Ayrıca merdivene benzeyen bir şekil görüyorum. Bu adım adım yükseliş anlamına gelir. Yani hayatında istediğin bir şey hemen gerçekleşmesi bile yavaş yavaş yaklaşacaksın. Özellikle iş ve maddiyat konusunda sabırlı olman önemli. Aşk tarafına tekrar döndüğümde 2 ayrı enerji hissediyorum. Biri geçmişten gelen ve sende soru işareti bırakan bir enerji. Diğeri ise sakin, daha güven veren yeni bir enerji. Burada falın söylediği şey şu: geçmişin seni çağırması geleceğin sana ait olmadığı anlamına gelmez. Seçim yaparken seni gerçekten huzurlu hissettiren kişiyi bu duruma dikkat etmelisin. Bir yüz profili görüyorum. Bu kişi seni düşünüyor olabilir. Fakat gururu ve çekingenliği nedeniyle duygularını açıkça gösteremiyor. Gibi aranızda konuşulmamış bir şey varsa bunun zamanla ortaya çıkma ihtimali var. Fincanın üst kısmında yıldız şeklinde küçük bir iz var. Bu da dilek anlamına gelir. Uzun zamandır istediğin bir şeyin gerçekleşmesi için kapının tamamen kapanmadığını gösteriyor. Fakat dileğin gerçekleşmesi biraz zaman istiyor. Kahvenin akıntısı tek bir noktaya doğru toplanmış. Bu dağınıklık düşüncelerin zamanla tek tek bir karara dönüşeceğini gösteriyor. Önümüzdeki dönemde artık ne istediğimi biliyorum diyeceğim bir süreç yaşayabilirsin.
Bir ev şekli görüyorum. Evle ilgili bir değişiklik, düzenleme, taşınma düşüncesi veya aile içinde önemli bir konuşma olabilir. Eğer böyle bir planın varsa önünde hareketli bir dönem var. Son olarak fincanın kenarında küçük bir kalp ve yanında bir halka gibi şekil dikkat çekiyor. Bu duygusal anlamda ciddi bir konuşmayı işaret ediyor olabilir. Bir ilişkinin varsa geleceğine ilgili konuşma gündeme gelebilir. Hayatında kimse yoksa ya da seni ciddiye alan birinin ortaya çıkması mümkün. Fincanın genel enerjisi bana şunu söylüyor. Uzun süredir beklediğin şey gerçekleşmiş olabilir ama tamamen kaybolmuş değil. Önünde 3 zaman aşamalı bir dönem var. Önce bir haber, ardından bir görüşme ve sonrasında bir karar. Bu kararın ardından hayatında belirgin bir rahatlama hissedebilirsin. Ve sana son bir şey söyleyeyim. Fincanın en aydınlık yeri tam ortasında. Bu bütün karmaşanın içerisinde aslında cevabı içten içe bildiğini gösteriyor. Bazen başkasından gelecek bir işareti bekliyorsun ama kendi kalbin sana zaten ne yapman gerektiğini söylüyor. Önündeki dönem kapalı değil, aksine hareketli. Bir haber, bir karşılaşma, maddi bir gelişme ve duygusal bir konuşma enerjisi oldukça güçlü görünüyor. Dileğin içinde de fincanda açık bir yol var. Şimdi fincanımızda gördüklerimiz bu kadar. Tabak falımıza geçiyoruz. Tabağımızda ne çıkmış bakalım. Şimdi tabağı önüme aldığımda hiç acele etmeden bakıyorum. İlk dikkatimi çeken şey kahvenin tabağın ortasından kenara doğru ince ince yayılmış olması. Bu bana senin hayatında bir süredir biriken konuların artık yavaş yavaş dışarı çıkmaya başladığını söylüyor. İçine attığın, sustuğun ve biraz bana bekleyeyim dediğim bazı meseleler var. Fakat artık beklemek yerine karar verme dönemine giriyorsun. Tabağın tam ortasında yuvarlak ve açık bir alan görüyorum. Bu falda ferahlık olarak yorumlanır. Son zamanlarda seni yoran bir konunun düşündüğünden daha kolay çözülebileceğini gösteriyor. Özellikle kafanda büyüttüğün bir mesele için kısa zamanda ben bunu neden bu kadar dert etmişim diyebilirsin. Kenara doğru uzanan uzun bir çizgi var. Bu çizgi bana yolculuğa ve hareketi anlatıyor. Bu gerçek bir yolculuk olabileceği gibi hayatında yeni bir döneme geçiş de olabilir. Bir görüşme için başka bir yere gitmek, bir ziyaret, kısa bir şehir değişikliği veya uzun zamandır ertelediğin bir plan gündeme gelebilir. Şimdi tabağın sağ tarafına bakıyorum. Burada iki kişinin karşı karşıya durduğu bir şekil var. Bu oldukça dikkat çekici. Aralarında konuşulması gereken bir konu olduğunu hissediyorum. Bu kişilerden biri sana karşı duygularını tam olarak ifade edememiş olabilir. Özellikle geçmişten kalan bir kırgınlık veya yarım kalmış bir konuşma varsa bunun tekrar gündeme gelmesi mümkün. Fakat burada güzel olan şu: İki kişinin arasında koyu bir duvar görünmüyor. Yani tamamen kopmuş bir enerji değil. Daha çok mesafe, gurur ve çekingenlik var. Aç tarafında bir kalp şekli belirliyor. Kalbin bir tarafı biraz koyu, diğer tarafı daha açık.
Bu bana geçmişte yaşanan bir hayal kırıklığının hala sende iz bıraktığını söylüyor. Birini unutmuş olsam bile yaşadığın olayın sende bıraktığı düşünceler zaman zaman geri gelebilir. Ama tabağın açık kısmı daha geniş. Bu da yeni bir duygusal sayfanın mümkün olduğunu gösteriyor. Bir kuş şekli görüyorum. Bu kuş haber demektir. Yakında beklemediğim bir mesaj, telefon veya haber gelebilir. Bu haberin özellikle uzun süredir görüşmediğim bir kişinin gelme ihtimali yüksek. Tabağın üst kenarında küçük noktalar var. Ben bunları küçük kısmetler olarak yorumluyorum. Büyük bir olaydan önce birkaç küçük sevindirici gelişme yaşayabilirsin. Önce küçük bir haber, sonra bir görüşme, ardından da önemli bir gelişme gibi. Şimdi para tarafına bakıyorum. Burada balığa benzeyen bir şekil var. Para kısmeti olarak yorumlanır. Elinden çıkan bir paranın yerine başka bir para gelebilir. Beklediğin bir ödeme, ek gelir, iş fırsatı ve maddi anlamda seni rahatlatacak bir gelişme olabilir. Ancak taban kenarında dağınık küçük izler var. Bunlar paranın bir anda dağılıp gitmemesi konusunda dikkatli olman gerektiğini düşündürüyor. Önünde bir fırsat geldiğinde heyecanla hareket etmek yerine biraz hesap yapman iyi olabilir. Bir anahtar şekli de görüyorum. Anahtar benim için tabağın en güzel işaretlerinden biri. Çünkü yeni bir kapının açılmasını anlatır. Bu kapı iş, ev, ilişki veya tamamen yeni bir yaşam düzeniyle ilgili olabilir. Özellikle uzun zamandır bunun sonu nereye gidecek dediğim bir konu varsa onunla ilgili bir çözüm kapısı açılıyor. Tabağın sol tarafında koyu bir gölge var. Koyu bir gölge. Bu gölge bana geçmişten kalan bir yükü gösteriyor. Birinin söylediği bir söz, yaşanan bir olay veya sana haksızlık yapıldığını düşündüğün bir durum hala zihninin bir köşesinde duruyor olabilir. Fakat gölgenin çevresinde açıklık var. Bu önemli çünkü bu yükün zamanla hafifleyeceğini gösteriyor. Şimdi 3 tane belirgin çizgi görüyorum. Bunları 3 aşamalı bir gelişme olarak da yorumlayabilirim. İlk aşamada bir haber veya telefon, ikinci aşamada yüz yüze bir görüşme, üçüncü aşamada ise karar var. Bu karar senin hayatında bir dönem noktası olabilir. Aile tarafında bir hareketlilik görüyorum. Bu bir kadın figürü özellikle dikkat çekiyor. Bu kişi sana tavsiye vermek isteyen, seni korumaya çalışan veya seninle ilgili merak taşıyan biri olabilir. Söylediklerin tamamını kötü niyetli düşünmemek gerekiyor. Ama her tavsiyeyi de olduğu gibi kabul etmemelisin. Çünkü tabağın bana verdiği en güçlü mesajlardan biri şu: kendi kararını kendin ver. Senin hayatında başkalarının düşüncelerinin zaman zaman fazla etkili olduğunu hissediyorum. Bir konuda acaba insanlar ne der diye düşündüğün olmuş olabilir. Fakat önümüzdeki dönemde bir düşünceden uzaklaşıp kendi mutluluğunu daha fazla önemseyeceksin. Bir merdiven şekli de var. Bu yükseliş anlamına geliyor. Fakat merdiven tek seferde çıkılmıyor. Basamak basamak ilerliyorsun. Dolayısıyla istediğin bir şey hemen gerçekleşmese bile süreç seni doğru yere götürebiliyor. Ama aşk konusunda özellikle bir seçim enerjisi görüyorum. Geçmişten gelen bir kişiyle yeni bir ihtimal arasında zihinsel bir karşılaştırma yapabilirsin. Burada taban açık tarafı yine yeni olana doğru daha fazla uzanıyor.
Bu nedenle sana huzur vermeyen bir döngüyü tekrar etmek yerine sana güven ve sakinlik veren seçeneğe yönelmen doğru olabilir. Bir halka şeklinde tabağın kenarında görüyorum. Bu her zaman evlilik anlamına gelmez. Bazen ciddi bir söz, ilişkinin adını koyma, niyet konuşması ve geleceğe yönelik bir karar anlamına gelir. Eğer hayatında biri varsa onunla ilişkinin geleceği hakkında ciddi bir konuşma gündeme gelebilir. Eğer hayatında kimse yoksa seni ilk başta çok fazla heyecanlandırmayan ama zamanla güven duygusu oluşturan biri karşına çıkabilir. Şimdi tabağın en dış kısmına bakıyorum. Burada küçük bir yıldız şekli görüyorum. Yıldız dilek ve umut demektir. İşten geçirdiğin bir dileğin var. Belki bunu herkese anlatamıyorsun. Hatta bazen kendine bile olur mu acaba diyorsun. Burada tamamen kapanmış bir yol görüyorum. Tam tersine küçük bir açıklık var. Yani dileğin için umut devam ediyor. Bir başka önemli işaret de göz gibi görünen bir şekil. Bu çevrende seni takip eden veya hayatındaki gelişmeleri merak eden birinin olduğunu gösterebilir. Bunu kötü anlamda düşünme, sadece insanların senin hayatına sandığından daha fazla ilgi gösterdiği bir dönem olabilir. Bu nedenle özel hayatındaki her şey herkese paylaşmaman daha iyi olabilir. Tabağın sonunda kahvenin bir noktada toplandığını görüyorum. Bu dağınıklık konuların tek bir noktada birleşeceğini anlatıyor. Şu anda birkaç farklı şeyi aynı anda düşünüyorum. Olabilirsin. Fakat önümüzdeki dönemde bunlardan biri diğerinden daha önemli hale gelecek. Ve sen de ona odaklanacaksın. Ve şimdi tabağın son mesajına bakıyorum. Bana göre senin falında gecikmiş ama gelmekte olan bir gelişme enerjisi var. Bir haber geliyor. Ardından bir görüşme geliyor. Sonra bir karar geliyor. Bu kararın ardından ise ciddi bir rahatlama görünüyor. Özellikle önümüzdeki dönemde geçmişte seni üzen bir konunun artık aynı güce sahip olmadığını fark edeceksin. Bir zamanlar seni çok etkileyen bir söz veya kişi artık eskisi kadar önemli olmayacak. Tamam, genelinde kapanan bir kapıdan çok açılan yeni kapılar görüyorum. Ve sana son olarak şunu söyleyeyim. Senin falında en güçlü şekil yol bu hayatın durağan kalmayacağını gösteriyor. Bir değişiklik, bir görüşme, bir haber ve yeni bir başlangıç enerjisi var. Kalbin içinde küçük bir dilek tutmuşsun gibi hissediyorum. Bu dileğin hemen değil ama adım adım yaklaşan bir enerjisi var. Tabağın bana söylediği son cümle şu: geçmişin gölgesinden çıktığında önündeki yolu çok daha net göreceksin. Şansın açık, yolun hareketli ve özellikle önümüzdeki dönemde beklemediğin bir haber yüzünü güldürecek. Evet, kahve falımızın bugünlük sonuna geldik. Fincanımızı birlikte çevirdik. Tabağımıza baktık. Gördüğümüz yolları, kalpleri, haberleri, kısmetleri ve hayatımızdaki değişimleri birlikte yorumladık. Belki falınızda uzun zamandır beklediğiniz bir haber çıktı. Belki kalbinizdeki kişiyi anlatan bir işaret gördük. Belki de hiç beklemediğiniz bir yol, yeni bir başlangıç veya güzel bir kısmet karşımıza çıktı. Ama şunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Kahve falı bizim için geleceği kesin olarak bilmekten ziyade
biraz olsun düşünmek, umutlanmak, eğlenmek ve kendimize farklı bir pencereden bakmak için güzel bir sohbet. Bazen fincanda gördüğümüz bir şekil bizi geçmişimize hatırlatır. Bazen geleceğe dair güzel bir haber verir. Bazen de zaten içimizde bildiğimiz bir şeyi fark etmemize sağlar. Belki bugün duyduğunuz bir cümle sizin için sıradan bir cümleydi. Belki de tam ihtiyacınız olan anda karşınıza çıktı. Eğer yorumladığım falda kendinizden bir şeyler bulduysanız bunu yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Hangi işaret sizi en çok etkiledi? Kalp mi, yol mu, kuş mu, anahtar mı yoksa gördüğümüz o güzel kısmet mi? Yorumlarınızı okumak benim için gerçekten çok değerli. Eğer kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü burada her videoda yeni fincanlar, yeni hikayeler ve birbirinden farklı fal yorumlarıyla yeniden buluşacağız. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Beğenileriniz bu kanalın daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Ve bana da yeni videolar hazırlamak için büyük bir motivasyon veriyor. Şimdi sizden küçük bir şey istiyorum. Videodan ayrılmadan önce içinizden güzel bir dilek tutun. Kimseye söylemediğiniz, sadece sizin bildiğiniz bir dilek olsun. Gözlerinizi bir anlığına kapatın. Derin bir nefes alın ve o dileğinizi kalbinizden geçirin. Belki bugün fincanınızda gördüğümüz o küçük yıldız tuttuğunuz dileğinizi hatırlatıyordur. Belki önümüzde gördüğümüz o uzun yol hayatınıza yeni bir dönem başlangıcıdır. Belki de kapalı görünen bir kapının aslında anahtarın çoktan sizin elinizde olduğunu fark edeceğiniz bir dönemle giriyorsunuz. Hayat bazen bize istediğimiz şeyi hemen vermez. Bazen bekletir, bazen sabretmeyi öğretir, bazen de hiç beklemediğimiz bir kapıyı açar. Bu yüzden bugün falınızda ne çıkarsa çıksın, güzel şeyleri kalbinize yer açmayı unutmayın. Kötü gördüğünüz bir işareti de kesin bir gerçek gibi düşünmeyin. Çünkü hayatın en güzel tarafı geleceğin henüz yazılmamış olmasıdır. Siz kendi hikayenizin sahibisiniz. Kahve falı sadece küçük bir yolculuk. Asıl yolu ise siz yürüyorsunuz. Ve unutmayın, her yeni gün yeni bir fincan gibidir. İçinde ne olduğunu baştan bilemezsiniz. Ama onu çevirdiğinizde hayat size yepyeni bir hikaye gösterebilir. Bugün benimle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki falımıza yeniden buluşmak üzere. Kalbiniz bol köpüklü, gününüz huzurlu, kısmetiniz açık, yolunuz aydınlık olsun. Kalbinizdeki güzel dilekler gerçek olsun. Evinizden huzur, hayatınızdan bereket, gönlünüzden umut eksik olmasın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda yine kahvemizi alıp fincanımızı kapatıp merak ettiğimiz o gizemli şekillerin peşinde düşeceğiz. Şimdilik fincanı kapatıyoruz. Ama hikayemiz burada bitmiyor. Bir sonraki kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın güzel kalpler.